Elyah, wollah RB. Wollah ke ma ito tari, na ke full ke. We just lost the last game, so we gotta win this. That's about the team, guys. Kena live ke kal tu, o tu na team soko. Yeah. Paten. Hostile UAV in the area. Nge man ye nge. Kaya me. Sorry, good. Last remaining operator from that squad. Hunt them down. Do that shit, okay? That was close. Loading fresh mag. Ei, wala ang tayo pa ulat ako. I do that shit, bro. Marking the rest of them. Yes, sir. Apa yo, apa yo. Okay. I'm never done for long. Lakaing, lakaing. Masih pa ngalan. Ah, la puta madre. Why you holding like that? Okay. Changing mag. No, come on, yeah. Kenji, wam saka? Kenji. Returning you to the front. Ma atte, wam saka? Why you ask it like you don't deserve that? We're out of time. The buy station is closed. Gas is moving. On the na, on the pearl, eh? Inbound. Ayaw, eh. Ano lang? Oh, you thought you were, oh, you thought, eh? Good man, you thought, man. Bottom, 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 one shot. Hey, second, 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 second. I never leave a job unfinished. Fine, fine. Fine, go, fine, fine, go, fine. Purple, purple, yan, lang. Apa ukay, ulay, kaya, yan. Ito. Oh, that's a timing. Got a loadout drop inbound. I'm missing gas also. Squad mates back on station. Good work. Kiora, kiora. Down one, down one. Fell, he got fell. Come on, dude. Loading new mag. Back in the game. Una loadout, dan. Look good. Loadout look good. Yeah, man, yeah. Why y'all suck like that? We lost that one, but we'll get W next time. Oh, come on, bro, already. Guys, mo ito kayo. Ekit. Eltahl tiacna orwaclah. Eltahl tiacna orwaclah pa nga. Ngan kihn lah el oruh fuhkah. El oruh fuhkah, el oruh ke laptop. Kom oruh ke laptop uh na kom orekmakihn kom liye PS remote se. Orekmakihn PS remote se na ke. Na kom plug in na game ma controller uh ke laptop uh. Kuh in Bluetooth pac, ngan kihn lah efuh, nga oruh tiacna. Use this time for some target practice. The real thing's coming soon. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Lah pa inge na pwacye arti. Ac fuhkah 27. Tiacna arlac pihsrpihsr. Tiacna arlac. Ai, like 24 ke nga pihsrpihsr na. Oruh ma inge, YY slide, na tiac eltahl ke. YY, eh? Yep, yep. I think YY is up now. Enemy UAV overhead. There's a different group. Plant and defend the bomb at the location marked on your tac map. Prepare for contact. Right, Patagonia. Friendly buy station deployed. 10 remaining. Keep pushing. Deployable buy station ready. Enemy UAV is online. Come on, Yan. Bro, nigga gonna come shoot him. He see me doing a whole finisher on the nigga. Hey, right here, outside, outside. Taking fire. Oh, God, somebody upstairs. Yes, damn it. I never leave a job unfinished. fal oruh. Enemy precision airstrike. Find cover. LDBR inbound. Enemy dropping into the AR. Changing mags. That's what you get from keep hiding. Damn. Control. Fuck. Bye, buddy. Don't you ever come back. Yeah, Lodi, Lodi, Lodi. Money drop, money drop. Or buy something. Oh, Kamataki, you reach. That's it next time. Precision airstrike standing by. Friendly loadout drops on the way. Why you steal my shit? Oh my god. Loading fresh mag. Battle space full, cannot supply. Enemy here. Squad mates MIA. We're reducing redeployment time. Oh, what? Enemy UAV is online. Enemy UAV overhead. Oh, you getting back? Tokyo. Yeah, yeah. Yep. Yeah, I'm coming, I'm coming. They at the water, they at the water area. One more, one more, one more, one more. Incoming napalm strike. Asko pa yac mangan. Getting lit up. Mang, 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 Kubong, mang, mang. Mang, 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 Mister, Mister. Contract stand down. Changing mag. Yes, yeah, fine. Bang, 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 I'm not here, here. Oh, ¿cómo te hacía? Thank you, baby. Back in the AO. Why, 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 why? Why, why kill, man? Why, why kill? Nga SMG gather. Yes, sir. SMG. Additional target active. Time remaining. Ni ke kun spectate ya. Red Knox in engine. Requesting recon at my location. How? Enemy. We can keep going, boy. Ma luo, ma luo, ma luo, eltahl srwaclah, eltahl srwaclah. Sweet, no way. He's a wipe. Get hunting. Wiper. Sweet. Well done. Buy and sell is active. Buy station prices are adjusted. Enemy UAV is online. Nice one. Ula ke na Adventure. Requesting recon above. Requesting recon above. Get ready. Resurgence window is about to close. Wait, kuh pihsik ma. Down. Ya, ngan pa 1 million, 1 million. All bounty targets are KIA. Well done. Ngal wini jawa. Squad to the safe zone. Leave no one behind. Ngal kibe. Operator establishing score streak. Oh my God. Switching mags. Establishing score streak. Come. He's down, he's down, he's down, he's down. Enemy movement in the AO. Done. Prices are back to normal. Team right there, team right there, team right there, team right there. Right next door. Enemy moves. Moving. One more, one more. One more. Check your fire. Oh, bro, I can't fucking move, man. Like a disabled. Oh. Get off the fucking loadie, bitch. Yeah, they're jumping on the loadie. Don't worry, you're gonna Pat kum ngan, pat kum, tawas lang. Not from the right. Pat kum ngan, pat right. Not from the right. Timongom. Man. Pa last alive, eh? Mailan. None but last. Cardi, Cardi gas kum ma kin ngan. 24. Oh, wi pacl liki sik. Na loadout lom, attachment lom ngan pa push tu. So, ingom srihke lower than 21, na kom tiacna match. Ko YY sifacna yac liki sik. Wait, Lani tilac wi kuht. Just can't pull up, regular. Okay. Learn ma. Yeah, damn the bots. Rock up. You're headed to the war zone. After ma puro na, I go na go. So, asuk tele yo play kasi ko. Yeah. Intel na ko le sramsram next week nga down in ye. Na mie, RG mie ma se pa nga sritaclkihn nga. 24. Ma monitor se. Okay. As monitor tu. Ma se na nga eislah. Amtani o like sulpac srihke tuh kahlwem liki na TV se. Monitor pa yo kiki. Na ma kom kuht fin sang ke, na kom kuh in ma ekuhllah setting uh ke PS5 uh, nga suk lah pa nga fah nuh sel Steve na el ma wacngihn lal kuhtuh ma setting luhk inge tuh na ma ke monitor se. Lal tiac wi muhta YouTube liye oruh YouTube. Fahsr tok na uto. Arky. Yes. La yac lasr ke? La se. Ma. El sim ke, el sim cheese. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Why? Search se lasr. Aron sun teki sipu. Nga yak search na pan ya pena. Enemy dropping into the AO. Pop the smoke. All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. This guy, bang, raw, jin, bang. Pango strip lango. Ipin wemi se. Yeah. Lalla wemi se ho. Survive to redeploy. Strip. Kill to bring 'em back. Ini kin na my last. Ena nuun matin. Parel kie po ya le, langan strong lala. Wacngihn mwet wi som ne osa. Skiwa. Rosie. Damn, it does you. Come on, I feel like a whole girl. Please don't do me like that. Did that load out la? Enemy UAV overhead. Requesting recon at my location. Sony kom dal ngan dal. Thank you. Game Boy, boy, yeah, yeah. That's the M got load out there, please. Aye, on me, on me. Hey, nga tolya mo, ano, bye. Advance. Requesting recon at my location. Naka. Restriction. Kan ra kija jing jing. Ye, well, dan kena yang mark ye, 1,000 one. West, muhta in run ingena, muhta in. Loadout is been bought. Where am I? Hey, loadout uh pa inge, sasku pa yen. Wes, olan kiyacng tohkoh. Switching mag. Munilya. Out. Eba try not to that thing. Eba man. Hostile UAV in the area. Look, Sagantia. Okay, what? What's number controlling? Too many, too many. Never leave a job unfinished. SPR awaiting targeting data. Squad mates back on station. Good work. Friendly loadout drop on the way. Enemy UAV is online. Wait! Your squad mate is redeployed. Well done. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Squad mates back on station. Your ass. Good work. Got 10 squads active in the field. Yeah. I wasn't ready for that, damn. Yes, land, okay, kallep legan rally. Ma. Squad mate is redeployed. Well done. Back in the area. Oh, good roll. Played luck. Same like a bar, same like a lobby. Yes, I'm right here. Oh, dagon. You have reinforcements inbound. Masintin. Ngan srihke tilac tuhsruhk na oasr. Wait. Yeah. Gas is closing in. Ya una pon je paleng. Wait, lang ni bang ake. Hold on na, sit pa daw. Iya. Kena flip line je. Mark sa. Helicopter se going. Ay pa nanga, ay pa nanga. That's around it, that's around it. In tuh surrounded. Kuht nga kwewa side lad, eltahl wik na muhta in se. Leave a job unfinished. Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Calling in score streak. Operator establishing score streak. Enemy UAV overhead. Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead. Your squad mate's back on station. Good work. Loading fresh mag. Hostile UAV in the area. Enemy UAV is online. Abu, si Gomez. Resurgence window is ending. Hello, CMA. Hostile UAV in the area. Hostile airstrike incoming. Enemy UAV is online. Got gas moving in. Get more than that to finish me. Eltahl pa na, eltahl pa fahsr nuh ke chopper an. Pa ke oak soko inge, oak soko inge. Ama. Pa room ingacn, pa room ingacn ama, right side. Right, pa ke right. El yac ut patati, tukum, tukum. Party, pa tukum ah. Yumina. Yumina. Switching mags. Squad mates are in the safe zone. Gas is inbound. Damn it! One shot, one shot. Changing mag. Dropping into the AO. Kom yot sacrifice, buyback. For the boys. Yeah, you. Truck. Trust in Simbong. Meet na ngan tuh ke. Clip, takian ma ke tulang. Amen. Head to the safe zone. Got a lot of ground to cover. An wan pa tulang kan. Two mates in the top five. Five squads still operational in the Sorry, kom cousin, kom ready to go, kom atlana first aid. Kom ta sana gas. Gas ac fahsrot. You're in the top three. Don't let up now. Three squads left in the war zone. Stay alert. Ning ma dika itsa ni me tomo. You're in the last two. Now finish this. No more. Still standing. Next time, we'll take that victory. Change your mags. Ma ye wai wai. Ai wai wai. Fine, liki na. Hardy. Hey. Bal wai wai ni nga ma. Ni se lasr ke party tari, eh? You can't even Misac no. Ani umna wan titi. Hey, that blocky goatee. Amaya. Okay. Hello, blocky goatee. Run mama goatee. Ngalil dalma. Man, the block, girl. Nga tuh fahk kuht me, taun na, kuht ailihk, kuht ailihk. I'm a new world, the long. Man, the block. Elon Black, nga unel na ke. Ay, ma pa nge. Nga unel na nga. Ma put nile. Ma pa nge. Janele, undi. Apa di tadi? Long bad Hardy. Hey. Ama wisi kuht sucu, ne pa kuht sucu. Ama anyang siltal ke eltahl lohng ke paht muhtahl uh. Jim. Lost Jim. Lohng ke paht muhtahl. Ingena na misac kuh meac, kuh eltahl lohng ke nga muhta Kosrae inge tuhkuh. Orekma lah pa sucu luhk uh. Nga wacngihn ma luhn muhta fihlluhk. In koflah liyacng pahtmaclah. Far. Nga fahk script lacn in tuh fihlacng in sel ke sensitivity. Nga kuhtuh sun, na wi sritacl lacn sel. Lwen se inge fihlacng in sel ke camera. Rata, sata. Come, come here. Come open. Na come with daddy. Pretty hungry. I am so hungry. Afraid of the towel. Just all about guitar long, you know. Huh? Want ramen? Yeah. Look, ramen. Ac wo na pa ingacn, liye message taltal. Ma ohiyac tiac na. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Alright, wacngihn kuht srihke pacl ekahsr pacl nuh ke na. Na fokoko na pwacye. Fokoko na pwacye kilo se, eh? All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. Jamie lwen oraclah sie kof an map se. Arthur. Hey. Nga ma suweng oruh ah, Shadow. Nga inge el phone. El orekmakihn app se. El orek fake pahng nga tiacna liye. Eis tari. Oruh wi ma se tok uh. Wait, guys. Yeah, so like, you are. Yeah, not still up here. And this? Ay, brother, hindi na on. 10 remaining. Keep pushing. We've got 10 squads active in the field. Ay, ay, di, manu, ay, mena, ay, Ma ke. Wacngihn friend lom ne, eh? Eh, Arky. Ay, nga pwacye lah, suppose kawuck luhk Kosrae, ma Kosrae inge lah mwet. Arlac mukwikwi tuh muhta misac. Pastor kawuck luhk tuh tiac ma Kosrae. Nga pastor liki paing kaliyac. Inge kom ni black fur ma sa nga kom le. Nga fahk uh, fin el koflah liyacl fahk ma lah. Black fur pa muhta. Elan tiac muhta folfol, fahk ma lah. Pwacye pa salala. Fahk ma lah forfor, ma kain tuh latern mwet ke lohacng nuh se, eltahl lohflah liyacl na muhta orekma luhn mwet. Na tuh in fahk ma. Hostile UAV in the area. Mani pa ke payong. Tiac, wacngihn muhta na in ke ngan. Aku western kila ka web se nga. Aku western kila ka, ma ke fahk na ma western kila. Tal ne fal, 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 ya. Tal ne fal, fal, fal. Oi, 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 oi. Loadout drop headed your way. Brother, di bani ma, so kumi tal da, kumi tal da, ya. Yeah. Pa ko e som ke. Ya, sa na le. Team. Ko e som. Team. Yeah. Enemy UAV overhead. Ko e som, ya la so na lulu. Ko e som. Awang ko lulu pa ko e som. Ko e som. Pwacye Telo Moti. Ongol luhk pa inge. Ke Moti, nga na liye. Kevin Ronald. Ma wiyacl Ray, kom etuh Ray, Ronald. Arnold. Friendly loadout drops on the way. El pa pahyuck sin tuhlihk muhtwacn se nahtuhl, ma se inge, last name Simon. Ma wiyacl ma se ma luhngse muhta muhta high school mate, eh? Tiac, Mohawk. Operator establishing score streak. Na ma lim pet toro ko like, yeah. Na luhngse angon kahs. Sa kahs. Oh, ma, Moody. Ata Moody. Moody pa lapo. Enemy UAV is online. Israel, nga luhman, nga lang ai na. Loading fresh mag. Mane mo ni vale this one break. Maybe 30 more minutes waiting. Yeah, okay, so, yeah, don't miss me, okay? Si monge oasr mwet Filipino, Filipino. Oeng. Requesting recon at my location. Getting lit up. Talatin nga. Oh, you suck. I ain't gonna lie. I'm sorry. Switching mags. And I was eating while I drinking. So who's gonna save him? Calling in score streak. Oh, you suck too, bro. I'm so sorry, man. I ain't gonna lie. Eh? Tiac lang pa kamper ma ngan tiac. Ai, kala. Tiac sihmlac. Ai, kala. Switching mag. Fire sale active. Buy station prices are Ai, fin acn se. Only four remain. Finish the job. Five squads. Nge POV ma. Nge na tu work leke wo, ai. Nge kawa tin nge. I'm hit. Oh, you got struck. Get ready. Resurgence will be done in about Never not for long. Rip my ramen too. Changing mags. Bro, you suck, dude. I'm so sorry. Another one, another one. Two of them, two of them. Target's down. On the wall, on the wall. Hostile UAV in the area. Buy station, buy station. Hey, frick, frick! UAV overhead. Ke ya, mu ke ya, mu ya, ke ya. Simpong, you suck, I ain't gonna lie. Oh, I got four kills. How many do you have right now? Fire sale's done. Oh, you suck, I ain't gonna lie. Just fake, okay? You playing what you have for now. You suck, I ain't gonna lie. Man, but I ain't gonna lie to you, cuz. You are YY for nothing. You're wasting all your fingerprints. Ay, jam tala ni please yan. Already na po ang nakalimutan. No longer active. Hey, you suck, man. I ain't gonna lie. Hey, bro, I'm PS4, so I know what I'm gonna do already. Additional contracts online. Kala. Top three, don't let up now. Oh, kame just komuni. Three squads left in the war zone. Stay alert. Target is Hey, you suck, I ain't gonna lie. Squad drop inbound. Thank your squad mate for that one. Ay, apa tolong ma sine. Kal na fot na pa, ke pa ya ngai. Bye, bye. Down, one down, sir. Oh, bro, I'm killing you guys. Incoming! Enemy soldier incoming. Check your fire! Hey, lalo, hey! Back on my feet. I'm good. Hey, they're on top, they're on top, they're on top. Two, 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 two. You got two, two. Takin ngan, right, tukum, tukum. Tukum. All the shot I missed. I ain't gonna lie, I didn't hear that shit. I ain't gonna lie, you suck. I ain't gonna lie, I know I ain't no shit. Kemi! Kemi! Lwelah sie kof ngan se. Daniel Dio ke lah nga etuh fahk high school, Malardi. I ain't gonna lie, you suck. Frank Cardi. Hey, invite ko lah pack, invite sata. Invite lah ni kom ke YY ya tensi. Iwal down. Oh, on, invite on. That's the staff. I ain't gonna lie, this nigga needs to up on. Eh, ma, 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 I ain't gonna lie. Pokal pa srolak tin tiwok. Ye ke wan kalong ke ye na vlog. Wai, wai ngin, nga record ye, ke kosro lah ingena na fahlac. Nga live. Connecting. Steven, maybe a mic lom an. Kal, nga wo lah pa ingacn. Na ma kom ac tiac force pac. Nga srihke ke L1 tuh yoh. Eh? Srihke ke L1 met. Sa pahng ke toto, ke nga srihke. No, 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 no. Me? O, kom srihke ke L1 met. Na ke atacn yaul se ingacn. Kom X ke switch weapon armor plate sacn. Select, na kom. Oasr yac Stephen. Kene kom block yac. Ao, wa. Hey, sorry, PS remote se. PS remote, on na kom on yac. On yac open. Ma wacngihn app se. Kom som na orwaclah pa sruhkuh koflah in ma. Meac live? Ngan liye. Okah open. Pa ingacn. Na kom sang ke ma se piac inge, ma se ma kom distract yac, extract yac. Tiacna connect. Ke, srihke sang ke Bluetooth se ingacn. Kom on yac remote sacn, enenuh in on. On. Ngan srihke liye lah on. Muh, sang ke remote se, controller se nuhtum ingacn. Plug yac. Pa ingacn ma yak ke tari on game an. Srihke sang ke ma se ma PS sacn ngan liye lah meac ke ingacn. Kal pa ingacn pa ma yak tari ingacn. Kal ke Yac ma se kom extract yac. Pa ingacn, rek na lah ngan liye. Rek na lah sang ke setting se ingacn. Ma lac uh. Setting. Sang ke lock se ingacn. Lock, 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 ke ong. Sifilpac sang ke controller. Kal minimize yac. Liye ma se ingacn. Kal sang nuh ke ma se ingacn. Ngan srihke liye ma kom download yac ingacn. Kal pa ingacn. 33 4 33 3. Yac ma se kom open yac ma se ten ingacn. Ma sacn. Open. Oh, level, ma se pa oruh tiacna. Ac se, ah. Ke sang ke, kole, sang ke setting se. Tuhfal ke lohng setting. Setting se, kom liye ma se ingacn, picture se ingacn. Oasr ma se kom ac oraclah ke install-iyac ke. Pa ke, srihke oracng nuh ke setting ah, sang ma, sang ke ma se kom extract-iyac. Sie ma se kom extract-iyac. Sang ke ma controller ma se. Na ma na kom oraclah ingacn. Kal. Orek na lac ngan liye. No, tu ta kiumina. Ma, oasr ma se, pa nga oraclah, ma se ma, ma se ma, atap, atap, ma wacngihn se ma ingacn. Ma nga ma wo na oasr na ke. Sang ke ma se kom ma extract ya ma se. Extract ya na sang ke ma se controller. Folder se ma kom extract ya. Sang ke ma se. Skip. O, srihke ma box se ingacn. Ma box se inge. Ma ye box se ingacn, srihke ma ye box se ingacn. Na skip. Ye ma se ma controller rainbow se. El sang ke ma se. Ye controller se. El sang ke. El sang ni leo. Ke. Sang ke profile. Ke pa ingacn. Ma se leo ngo. Fohlohkihn ya kuhtuh. Ke pa ingacn. Oraclah srihke liye ke nohfohn ma ingacn, tanya ngan srihke liye. Ke pa ingacn. Olek ma leo. Pa nga ke liye ma se. Oasr oan in se ingacn ma se. Ke sang ke ma se ingacn. Ma. Sihmlac nuh ke, sang nuh ke ma se ingacn. Setting, srihke kuhlwack na leo. Kil ma se na ne siske o. Kil, kil, kil na ne siske an. Kal pa ingacn, ma se pa nga fahk uh. Kom liye ma se ma sihmlac ma driver setup se ingacn, click ke. Yes. Yes. Restart ye game an. Na kom sang liki ma se ingacn na install ye. Next. Next. Oh, tanya ma se ingacn modify sen. Kal pa ingacn, next. In install. Hey, King Alex got that same. Meac se ten ingacn? Eh, ten se pahngon yan. Ma, pahngon yan. Meac se sahyac ma install ingacn? Ma luo se. Ten se pahngon yan. Enenuh kom install ye ma. Eh? Meac se? Suc? Kalmac pa Stephen el sritacl na liki. Ma pa nga add-ilyac. Ma kalmac pa Stephen el sritacl na liki lele. Kuloh ke orwaclah ma se lal inge met. Pa nga atac. Kain ke na connect ma se inge ke ma Bluetooth, plug na ke. Ie. Pa inge mie ke ma, pa ke laptop inge, ma se ni pa. Steven, yeah. Enenuh kom orwaclah ma se in install. You guys can. 12 more minutes. Enenuh kom delete ac mwet kom sang in an ke folder. In delete na liki laptop se in tum ingacn. No. Tinjime. So what the fuck? Benjamin. Ela post se ngumda ngan. Fuck. Today, we're making a negitoro bowl with some fresh ahi. Let's go. So my friends from Hele Mai Fishing Supply caught this dinosaur the other day, and they sell the best fishing and diving gear, so go check them out if you're on Oahu. Bro, I could barely pick this guy up on my own. This is my first time filleting yellowfin, so Kevin from Hammerhead showed me the way, and I almost cut my hand a few times, so good thing I had the gloves from Hammerhead. So this right here is used to make pretty much all the poke in Hawaii, and my favorite part was probably the collar and the head, but the straight meat is arguably the sweetest meat, and I used it to make the negitoro bowl. So one wild thing about ahi is that they have to keep swimming to breathe. So even in their sleep, they're cruising at around 5 miles per hour, and they're one of the few warm-blooded fish, and they can regulate their internal temperature, which gives them a huge edge in colder waters. So I added in some ikura, some fresh wasabi. Man, the ahi was so fresh, so ono. It's slightly sweet and has a buttery smooth texture, but it's an easy 9.5 out of 10. Yes, sir. Follow for more. Today, we're making a It was way funnier in the seat, bro. Oh, shit, you left. Bro. Yo. It was way funnier in the seat, bro. Oh, shit, you left. Bro. Yo. It was way funnier in the seat, bro. Oh, shit, you left. Bro. Yo. It was way funnier in the seat. Go, go, go. He said he's following me, man. Come on. Come on, mate. Come on. This way. I'm trying to walk up to the top of this ridge to go and find the other goat. Look at him, he's following me. Come on, buddy. Come on. Have a go at this thing. Hey, mate. No. I'm here to help you. It's all right. He's out here by himself for sure. Look at this. Have a go. Insight. This is what we're doing. The same one, we're gonna keep him. Look at this. Here's a beautiful little goat. The way this thing looks. Check this out. Something is harder to say. Bro, chara. I want my gang every day. Chara, chara, bro, canta bien malo, canta bien malo. What? I got glizzy in your name, nigga. Ruck up, you're headed to the war zone. All stations, we are green to go. Stand by for deployment. Resurgence. Survive. Yo quiero es. Papi chulo, dame duro. A matar porque no tengo pistola. Jaja, qué bueno. Me mataste a mí, te mataron a ti como un perro. La venganza es dulce. La venganza es dulce. Zángano. Me mataste a mí, te la aplicaron a ti. El enemigo te la aplicó. Cállate la boca. Cállate la boca, no te quiero escuchar, bro. Estás llorando como una nena. Thank you. You shut up me quiet, bro. Shut up me quiet, bro. Shut the fuck up. Bro, are you talking to me? You wanna play me, man? Shut the fuck up. Ahora haciendo rey para quedar con cualquiera, ¿viste? A mí no me importa el UAV avanzado, brother. Ellos me intimidan con el UAV. Hasta conseguí mi loro, qué bendición. Kom na pwacye sila. I never leave a job unfinished. Losing ground, moving. Bridge. Enemy soldier incoming. What is cool, motherfucker? Like, Psycho 2-2 inbound. Commencing run. Se mató el mismo, qué zángano, se cayó solo. Ay, papá Dios. Papi dominicano, cállate la boca, bro. Si sabes que estamos acá arriba y somos dos, ¿para qué subes solo? Tranquilo, señorita. Mira el otro, pa. Suben solo, pa. Cuando tú subes para acá tienes que subir en el grupo, ¿me entiendes? Para que no llores tanto, brother. Tranquilo. Target area marked. You're cleared hot. Papi, te toqué bien tocado, bro. Te azoté bien azotado, ¿oíste? Ellos saben que se la tengo aplicada. Loading fresh mag. Vito. ¿Quién quiere subir por la cuerda? Domi, vente. Sube por la cuerda, por favor. Domi, vente, sube por la cuerda. ¡Ah! Había más gente aquí adentro. Ay, chacho. Domi, cállese la boca que te exploté la salud, Oh my God, shut the fuck up. Hey, you. Brother. Back in the AO. Sí, están cayendo dos squads diferentes. En el agua hay gente. All squad mates are in the safe zone. Squad mates redeployed. Well done. Psycho and Optimal. Napalm inbound. Psycho 2-2 exiting the AO. Stay safe down there. Changing mag. Hunt down the rest of them. Enemy movement. Good work. SCR ready for launch. Time of flight, 5 seconds. Out. Your squad mates are AOR. Emergency timer resumed. Loading fresh mag. Target grid empty. Negative BDA. Enemy Sight. Located the rest. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Son dos, son dos, son dos. Ok, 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 voy. Lo paran, lo paran, lo paran. No, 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 no. Ah, cabrón. ¿Dónde? ¿Dónde? Gas is moving. I never leave a job unfinished. UAV in the area. You have reinforcements inbound. Loadout drop headed your way. Enemy UAV overhead. Right. You still have squad mates outside the safe zone. Enemy movement in the AO. Enemy movement. Mamabicho. Switching mag. You're in the top five. Bring home the win. Five squads still operational in the AO. Enemy movement in the AO. No, tengo la carta del barco. Loading fresh mag. Buy me back in. Me troleas aquí, me equivoco. Hey, how the fuck? You're in the top three. Don't let up now. Taking effective fire! Just me again. Copy. Let's hunt. It's just me. I'm ready. We're headed to the war zone. Get geared up and stand by. Got this one. What's up, kid? DC is commenting. I didn't realize. Enemy dropping into the AO. All stations, hey, how is it going? David Williams. Going good. Nothing much. Nothing much, man. I just came from work and start doing. Resurgence. Stay alive till time expires. How's your day, baby? How's your day going? Enemy soldier incoming. Where is Hannah? Oh, thank you, bro. Appreciate it. Still trying to grow my channel. I ain't trying to upgrade it yet. I'm still looking for followers. I ain't trying to do nothing special right now. Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead. Enemy UAV is online. Sorry, buddy. I know I can third party as a bitch, but I'm sorry, I gotta do it. I can show you some of my room. Enemies are dropping into the area. I'm good. I really appreciate you, though. I'm sorry, bro. You suck, bro. You try to third party me and die. Loading. I'm sorry, buddy. Hostile UAV in the area. Oh, you son of a gun. Let me go, bro. That's really easy. I am right as rain. Shock stick out! Enemies dropping into the AO. Switching the Oh, you a bitch. You gotta keep running. Lucky for you. I'm back. 25 remain. Solid work. Changing mag. Precision airstrike available. Additional target added while time remains. Contact! All bounty targets are KIA. Well done. Okay. That was close. Requesting close air. Target marked. Copy that. Longbow 3-1 is on station. Strike inbound. No hit. Go again. Jay, what was you saying about me? I was saying you a cheating ass. Reloading. You saying what? What the fuck? Yo, no way, bro. Like, I'm ready for station. Go get on. Additional contracts online. Enemy UAV. Napalm strike ready for delivery. Psycho 2-2, commencing canister drop. Enemy dropping into the AO. Oh my God, I didn't see. Resurgence is about to end. Make it count. What the fuck? Changing mag. I'm right as rain. You're redeploying. Gas is closing in. Switching mag. Enemy UAV overhead. Fire sale's done. Prices are back to normal. No longer active. 10 remaining. Keep pushing. Losing ground. Moving. Hostile UAV in the area. Changing mag. Incoming napalm strike. Using a stim. Supply crates are restocked. Advise you to load up now. I'm taking. Your squad is in the top five. Stay in the. Less than five are still standing. Next time we'll take that victory. They hit us hard that time. Dust yourself off, regroup, and get back out there. Who the fuck is go? How you fucking invite me, bro? Let me go to my settings. Who the fuck keep inviting me, man? All right. Hey, mukul. Host, eh? Let's get it. Morning, y'all. Is that an ice cream truck? Baby. Baby. You're headed to the war zone. Resurgence. Na leni. Picking you up, lad. Enemy soldier incoming. Sosa, Sosa, Sosa. Yo, quiet down, baby. All right, good bitch. Listen to daddy. Shitty. Super shitty. Like, your friend right next to you. Hey, Clay, take two. Take two. You love you, girl. You motherfucker steal my boss. What you run to the water for, huh? Steal our boss, trying to swim away. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Sup, sup. Sapiti. Oh, sapata, sapiti, sapatata. Give me my money back, bitch. Where's my food? Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Standing by. All squad mates are in the safe zone. Damn it. You're losing ground. Move it. Whatever. Advanced UAV, Bob. Target marked. Request fire mission. Huh? Yo. Oh my God, y'all, did you see that? Ai, sumang iti chikang sa kawel. Requesting close air. Target marked. Hey. No more running. Squad mate is redeployed. Well done. How fast is it over control? Feel free. Enemy UAV. Friendly loadout on the way. Mark remaining. You have reinforcements inbound. Ya, boro. Redeployed. Well done. Hostile UAV in the area. You have reinforcements inbound. My gosh. Behind the truck. Mega kaleva mai. Stay alive, stay alive. Lucky for you. Get ready. Now, where's Brasky at? I think it's working right now, maybe. Yeah. Wait, what time is it there? Your squad mate's back on station. Good work. 6 a.m. Enemy UAV is online. Requesting recon flyover. Squad mate left the AO. We'll reduce your redeployment time. Your squad made it to the safe zone. You've made it to the top 10. Ami, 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 ami. Oh my gosh. Fucking hell. I'm loading. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Enemy UAV online. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. La knockout, knock you kami? Nah. Good shit. Good shit. Oh my God. Compromised. a gun, yeah. Restart. No, you say that. I'm right as rain. LCR inbound. Hostile UAV in the area. I see. Precision airstrike available. My. People over there with you guys. Watch your six. Shit. Oh my God, how? Get hunting. Now we have enough for Lodi. No, it's got money. We're at the buy. Oh fuck, it's gonna stop. You've got a loadout drop inbound. Come, come, come on the street. Oh, it's not stuck, it's not stuck, yeah. Go, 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 go. Okay, I'm using Kilo. I thought that I'm gonna use Kilo too. Okay, where to? Grandma. Pursue. Grandma. Alright, let's go. Push! Push! Self revive kit here. Oh, great. Supply crates have been restocked. Load up. Target marked. Request fire mission. Switching mag. Shit. Oh, yeah. Gas is moving. Loading. Possible threats here. Be careful. Possible enemy here. Movement in this area. Enemy marked. Oh, how about the Enemy UAV is online. Hostile UAV in the area. You're in the top five. Bring home the win. I'm loading. Five squads still operational in the AO. Enemy deployed an advanced UAV. Enemy UAV overhead. Hostile UAV in the area. Reloading. You've got gas moving in. But already, I'm about to win this stupid ass match. Changing mag. Didn't I work? I'm gonna buy it. Right here. Oh, then check it, then invite you. And then slow Wi-Fi all way in. We don't do that Duracell bullshit. Pahng kom muhtahl ma. Is that invite you? Kikulah mwet sin sahyac. Eltahl kosla wi. Iskal pa mwet tolu. Nga mute. What's up, man? Did you AFK? Oh no, you didn't. You left 'cause you thought you're the host. Check weapons and gear. We're holding for deployment. All stations, green light. We're deploying to the war zone. Enemy soldier incoming. Morning, son. Mister Sunday, thank you. Resurgence. Stay alive. Hey, every time we're going to the boat, okay? That's where island is. Are you agree? Tok Cloudy. Napalm strike standing by. Psycho 2-2 is Winchester. Returning to base. Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. One supply box down. Two remain. Standing by. Requesting recon flyover. Precision airstrike ready for tasking. Unable to task. Battle space is full. Requesting close air. Target marked. Strike inbound. Damn, sila. Loadout drop headed your way. Enemy UAV overhead. Your squad mate's back on station. Good work. Kahsrang tila ke lakutan. Who's taking it in? That was close. Nice. We've got 10 squads active in the field. Dito nga, Monty. Ay, pang coach game. Huh? Huh? Nga, Monty. Changing mag. Okay. You charge it. 45. I'm sorry. Oh my God. Yo, glitch! Motherfucker. Ah, glitch. Delay, ah. Reloading. Ah, melaw. Ah, sama-sama katong-katong songo ba? Mai, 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 mai. Oh, yeah. Hey, yeah. Tar kaplingan. MK. Your squad mate's back on station. Good work. We're on the loading. Oh my gosh. Thank you. Okay. Thank you. Kill me. we me. You've got a loadout drop inbound. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Reinforcements inbound. Na, sama kita rongen Wi-Fi, eh? The baby to your Wi-Fi, bro. Enemy dropping into the AO. Your squad mate is redeploying. Well done. Kapok ta kom, eh? Run, baby, run. Reloading. Oh, God. Hey, my, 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 my. Oh my God, I'm pissed off. Oh, I was pissed off. I killed the entire. Nice. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Your squad mate's back on station. Good work. I'm loading. Okay. Why you trolling, bro? Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Damn. Motherfucker. Get ready. Resurgence window is about to close. Coming. That's the mag. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Loading. Be advised, still have squad mates outside the safe zone. May I cover? Hmm? Oh, yeah, yeah. Oh, I'm pissed off, bro. Wow, yellow. Hmm? For what? Pissed off, bro. Hala, puta. Resurgence has been deactivated. This is the end. UAV overhead. Bro, I'm pissed off. I ain't playing. I'm about to eat 30 bomb. About to eat 30 kills right now. Heck, man. Oh, going free. They're on top. Five teams left. Got him. I got him, I got him. Changing mag. That was close. They're on top, y'all. They're buying. That was close. Five squads still operational in the AO. He's on top, quick. Don't worry, I got you. UAV standing by. Did you guys hear him? Or if you can. Reloading. Come on, come on, come on. You're in the top three. Don't let up now. Three squads left in the war. One on me. Stay alert. Advise you head to the safe zone. You're the last one standing, soldier. Survive until your squad can redeploy. What the fuck? Ah! Oh, I try. I want to see this. They're on the open. They're on the open. Right on the steps. They're coming in. Almost hit 30. Fuck. Destination marked. Where? Change? Where mommy? Don't tell mommy wake up. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Alright, boys, get it. Resurgence. Go to the boat all the time. To the boat. Disregard that. Man, still lacking, man. Enemy soldier incoming. Last remaining operators from that squad. You trying to kill me, bro? This guy thought I'm a bot. He tried to kill me so fast. Loading, loading. Alright, let's get it. Money right here. Let's fight on the boat. Got cash. All right. Coming. Advanced UAV down there. I'm loading. No! Go to the wrong area. Care package available for delivery. Win this thing. Got 10 squads active in the field. Sentry turret ready to deploy. Sentry deployed. Squad mate is redeployed. Well done. Commence overflight. Requesting recon begun. All right, advance popping in, baby. That's a negative. Battle space is full. Negative. Battle space full. Target marked. Request fire mission. All squad mates are in the safe zone. Thank you. Loadout drop headed your way. Requesting cross air. Target marked. Got ammo. Reinforcements inbound. Right, still on, right behind you. Primary objective complete. All targets eliminated. Wait, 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 wait. Precision airstrike ready for tasking. I got us a UAV. Okay. And we're ready to go. One landed here, eh? Hostile UAV in the area. Clear another target during contract timeline. Target marked. Request fire mission. Copy that. Longbow 3-1 is on station. Strike inbound. Push! You've got a loadout drop inbound. Get a UAV on. Right there. Enemy UAV is online. Yo. Loading. Hey, down room. Attack map to hunt down the rest of them. Okay. Napalm strike inbound. Taking effective fire. What's up, buddy? We're coming, we're coming. Watch out, boys. One shot, one shot. Hey, you lost. There's a crown down there. Ah, pues, sikina. Got it. No. I'm ready for more. Fuck! Lagging. Bakit sin team me stronghold? Eh? Changing mag. Okay. That was close. Enemy moving here. I'm low on ammo. I got you, partner. Thanks. Give me back my damn gun. All right. Targets evaded. Bounty contract's been pulled. Pushing, pushing. Switching mags. Got movement. All right, push. Push. I thought we were gonna be UAV, UAV. Chandel. Fire sale active. Buy station prices have been Yeah, tell mommy to tell him. Additional target added. That's why I go wake you guys up. 7. Factory. All right, factory. There's a team. There's a team. See? He's trying to come up right now. Okay, coming, coming, coming. Red. Down two. Push, push. Reloading. Enemy UAV is on. On. Roof, eh? Top of roof. Top of roof. Factory. Hey! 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 Another one on the ammo. I'm loading. Okay. Pop the stim. Damn, no. Fire sale's over. Adjusting prices. Battle space full, cannot comply. Use telephone to call it. Nice. Oh my! Push in, eh? On grandma. Wow. Yes! You lucky bastard. Got four remaining. Stay sharp. Five squads. Hey, you guys wanna eat cereal? I got you, huh? Is phone charger in your laptop? Amia. Kevin. Looking for me. I'm back. You're in the top three. Don't let up now. Three squads left in the war zone. Stay alert. Regroup, regroup. Right. You still have squad mates outside the safe zone. You've got time for another bounty. Bien, bien. Front corner. Hey! Not bad, I was AFK. This fucker gonna kill me. I just come dead and I die at that point. I'll see if I can get you back, brother. All right, all right. Take your time now. There's only two teams left. Changing mag. They're coming in, they're coming in. Control, control. On gas. All of them. Another one, another one. Yo, I'm lagging. Oh, no. Come on, that's the last team, that's the last team. That's the last team, y'all. That's it, that's it, that's it. He self, he self. That's the last guy. Get down. The last guy's down. He's on the smoke. Came from the gas. All right, we're good. We're gonna win. Switching mags. 3v1, 3v1. Get on the bike, run him over. Bro, go on. That's a nice stick you just used. Oh my God, man. Hell yeah. Combat. GG. Nice. I know we're gonna win. That's why I AFK, bro. Let me see if there's a soldier left out in the jungle somewhere. I know there's always a guy. Use this time for some target practice. Check weapons, the real thing's coming soon. Enemies are dropping into the area. Got one. Na. Hey! No, I'm trying to change my SMG. I wanna use the one that. Oh, no. Select. Oh, no. Hey, you can't see us. You did all Sunday. Resurgence. Let's go Harbor. Oh no, let's go to the boat. Harbor. Oh, hey. Enemy soldier incoming. Incoming napalm strike. Requesting recon flyover. Squad mates back on station. Inbound. Alrighty. Lego. Na, mai. Yo. Put the scan. Hey, you guys come and scan. Use the scanner so we can get a loadie. Where you going, buddy? You ain't going nowhere. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Hey, I got the key to the stronghold key. I'm not gonna. All right, let's go. No, fuck that. There's people over there waiting for you. Let's just make it lost. Let's just make it lost. Oh. That's why I like the boat. They have advanced. Look. Advanced. Oh, okay. Striker, okay. Okay, drop your money. Wait. Got cash here. Cancel my last. Shit. There you go. Loadout They're gonna be so mad. Hey, motherfucker, kill me. Kill the king. Grandma? Grandma and grandpa. Let's go up, grandpa. Or grandma, yeah, whatever the fuck it is. Look at this guy. He's just trying to be Marine. Look, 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 he's on me, bro. Look at him. I'm sorry, I stole you. Ay, I miss. Got one, right here. Oh, there's a lot of people over there, y'all. Oh my God. What we do with the phone? I got the phone. Down one, eh? Copy that, down one. He inside the building. Come get him. Which one? Coming up, coming up, coming up. Stay inside. Don't go outside. Just let them come in. I told you to stay at the bottom. Let them come in. I'm a statue. Damn, bro, we're wiping out. Okay. Teams. Crazy. One just landed on top. One just landed, eh? Yeah. Careful. Area's hot. It's about to jump. Oh! One is in prison. One is coming up. Behind us. Mike. Nice cover. Enemy UAV is online. Another one landed on top. Coming up, coming up. Oh shit, are you serious? I'm back up. That's good. It'll take more than that. Switching mags. Hostile UAV in the area. Man, there's like three teams over here. Shit. Oh my gosh, what the fuck am I looking at? There's two on the bottom. Operators from that squad. Hunt them down. I'm right as rain. Nice, nice. It's on me, it's on me. Yes. What the fuck I do? I'm the one on the bottom, bro. Coming up. I'm ready. Another chance. Weapons free. You see him, you see him on the map. Yeah, there's three now. That's some crazy move. Alright, focus on factory. They're shooting at you guys. Oh, that's a team. Whoa. Station prices are adjusted. This stuff, bro. There's an airstrike available. Enemy UAV overhead. Hey, self. Put yourself. Enemy advanced UAV overhead. Now, should I get another loadie or? Whatever you like, man. UAV. UAV, yeah? Remember, three UAVs advanced. Get ready. I feel like that's an easy kill. Here. I was right, that's an easy kill. Requesting close air. Target found. Mai, pokata UAV yan, mai. And mura ba. Let's go roof, eh? Only four remain. Finish the job. Five squads still operational in the AO. What the fuck? Like, Fuck, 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 fuck. What else you can beat me? Me boka. Fire sale's done. Price. Ami, ami, ami. Lucky for you. Go get on. I'm back. Yama, yama, pi go boka. Flank, flank, Augustus. Your squad mate is redeployed. Well done. Shit! Ami, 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 ami. Switching mags. Fuckness. Found Kar 98. Supply crates are restocked. Advise you to load up now. You have reinforcements inbound. Ma kuh met luhlahp soko Kar 98 uh? Yeah, we know. I'll get you fixed up. Nga wi raprap akini ke sukun. Shit. Top three, don't let up now. Wipe. I'm loading. Three squads left in the war zone. Stay alert. On the roof. Nan. Srihklac Kar 98 uh? Throwing Semtex. You're in the last two. Now finish this. Reloading. Yo, here, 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 here. Fuckness. Hey, I'm not saying here yet, brother. That's it. Pooch. Two times in a row. There You're doing great. Good copy. Damn, two in a row? Oh, you forget it's not the host? Yeah, you forget it again. Boy, you forget. Alright, let me bring. Got it. Ruck up, you're headed to the war zone. You're not leaving me yet. Taking effective fire. Silent soldier in. Moving here. Resurgence. Survive to redeploy. I'm taking fire! Enemy moving. I don't want to kill and this guy just come and give me a kill. Oh my God, man. Goon. That guy. Loaded, loaded. Maybe that. Wait, let me grab advanced UAV. You pop it this time. Right there. Disregard that. Oh, that's the random dude. I thought that's you guys. Requesting recon flyover. Precision airstrike standing by. Give me the money, please. Oh, I got it. You've got a loadout drop inbound. Whoa, na control. Whatever. Ah, plenty. Control. Yeah, let's go control, bro. Squad made it to the safe zone. You're losing ground. Move it. I think there's three teams or four here. I'm not sure, but a lot. I almost had him. Switching mags. Oh, wait. Well done. You have reinforcements inbound. Only 10 left. Hostile UAV in the area. I'm up. Good. Loadout drop on the way. Esto lan kien malu. Fucking kill. What the fuck? I surrounded, I Switching mags. This dude. Need ammo. Yeah, loadout is good. I think the one person is safe. Clear. Bravo. Bro, they getting clear. On my mama, they getting clear. Hey, Dree, I'ma send you something, twin. Loading. Y'all boy better come get this loot right here. Contact! Watch the sky. Who you trying to kill, boy? Ah, he right here. I got Who you trying to kill, boy? Okay. That was close. Oh shit, I didn't realize it's only me. My boost. Switching mags. Got gas moving in. Oh my gosh. Reinforcements inbound. Stupid fuck. Your squad mate is redeployed. See where you at, pussy. Oh, Okay, bro. Changing mag. Oh shit, here we go. Oh, this motherfucker's on the roof. God, dude. Squad mates back on station. Good work. Man. Enemy UAV overhead. Oh, good kill. What you waiting for, boy? What you waiting for? Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Helicopter incoming. Why you come back, huh? Why you come back? What you gonna do? Enemy UAV is online. I'm loading. Kill confirmed. Located the rest of them. Bro, that guy mad, but he still keep dying. Taking effective fire. Oh my. Enemy advanced UAV is active. Resurgence is about to end. On this side. Oh, nah, they still over here. Enemy Yeah, I know I just see it. Taking fire. You gonna kill me hiding up there, bro. Yeah, they're there, they're there. Hostile UAV in the area. Oh, right here, team, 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 team. You have reinforcements inbound. Squad's in the safe zone. Gas is inbound. Requesting recon flyover. Fire sale's over. Ready for tasking. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Enemy. Switching mags. Four remaining. Priority tasking request received. UAV exiting AO. Oh, how the fuck? Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Deactivated. This is the end game. Copy that, Longbow 3-1 is on station. Supply crates have been resold. Load up. Squad mates back on station. Good work. Precision airstrike available. Get to the safe zone. You've got gas moving in. Enemy UAV is online. Hostile UAV in the area. Enemy advanced UAV overhead. All right, regroup, regroup. We get load out. Give me a couple more dollars. Fucking dude. You did. Let up now. Alright, y'all, that's it for me. I'm gonna take a break. Okay. GG, man. Nice playing with you guys. Yes, sir.